Чӑвашсем Раҫҫейри тӑрӑхсенче кӑна мар, чикӗ леш енче те йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫӗпе кун кунласа пӗр-пӗринпе хутшӑнма та майне-шывне тупаҫҫӗ вӗсем. Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенчи чӑвашсем ҫак кунсенче хӑйсен пӗрлӗхне йӗркелерӗҫ. Вӗсем унччен те пӗр-пӗрне палланӑ паллах. Майами штатӗнче пурӑнакансем хастар уйрӑмах. Унти йӑхташсен ячӗсем хамӑр республикӑра та, ҫӗршывра та паллӑ. Марафон чупассипе Олимп чемпионки Валентина Егорова, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Лукьянов, Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗн чӑваш пики Надежда Сандркина тата ыттисем те. Таҫта аякра, ҫичӗ ютра, ҫӗршер халӑх ҫынни хушшинче ҫӗтсе каясран Америка чӑвашӗсене тӑван чӗлхе, йӑла-йӗрке пулӑшать. Пӗрлӗх тӑвасси пирки вара тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Унӑн ертӳҫине Валерий Лукьянова суйларӗҫ. Пӗрремӗш тӗлпулӑва килнисем чун катиччен тӑван чӗлхепе калаҫрӗҫ, юрларӗҫ, чӑваш тумӗн селӗмне мухтаса ташларӗҫ, пӗр-пӗрне хуплупа тата ытти ӗҫме-ҫимепе сӑйларӗҫ. Надежда Сандркина спортсменкӑна халалланӑ кӗнекепе те паллашма май пулчӗ. Часах Америкӑри чӑвашсен интернетри сайчӗ уҫӑлмалла. Хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен малашне унта каласа кӑтартӗҫ вӗсем. Паллах, Чӑваш наци конгресӗпе те ҫыхӑну йӗркелес шухӑшлӑ аякри йӑхташсем.